Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, añára onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Yar baade Al Jazeera mediar hawala loiyóre Borma zubanot Naranjara media hoódde, Naranjara mediattú ekkán hóbor publish goijjé. Uottí Gaunzi hoóde headline maze leikké de, Bangladecor Japiya Suya Gaunsong hoóde zennor nam Doktor Muhammad Yunus sáb. Doktor Muhammad Yunus sábor foóila wada óibo de bóle, Bormattú aiccé de Rohingya refugee ókkolor mutallek de asé, íbaye ki hoiyé de yían onora soó en hoiyóre leikké. Nicottú lekédde Ogostor 19 tarik 2024. Yían nicottú lekédde Bangladecor maze de aiccé de Rohingya refugee ókkolore modot sodot gorí zaibou, lagatar modot sodot gorí zaibou en hoiyóre Bangladecor Japiya Suya Gaunsong zennor nam Doktor Muhammad Yunus sáb. Íbaye hoiyé íbar de asé foóila wada óibo de yían, mani foóila wada óibo de Rohingya refugee ókkolor de asé íbaye modot sodot gorí zaibou en hoiyóre geddipiyo gorí, mani wada goríyóre Al Jazeera mediare hoiyé de yían, Al Jazeera mediattú hóbor yían publish goijjé de en hoódde. Yían nicottú leikké de Ogostor 18 tarikor din Kula Tamagar POC ókkolor kuzuli ókkolor muúntu de asé, Doktor Muhammad Yunus sábe ziyán uottú hoiyé hotá yían, e Kula Tamagar POC-r kuzuli ókkolor muúntu hotá yíanore wada goríyóre hoiyé de, en hoiyóre leikké de. Ki hoiyé de aró hoór, Rohingya refugee ókkolor mutallek ítarar de asé hána wagaira, ítarattú ziín sásamana ókkol lage, ítarar de asé modot sodot gorí zaibou, ziín mani insanottú zorurot lage de índila zinis ókkol, tarattú ziín zorurot óiye hána óite loi, mani sehétor babote, mani medikalor babote, ínor zedukkún zorurot ókkol tarattú óiye riya. Ínor bekkín de asé íbaye gorí zaibou, nenga dhaggar de asé modot loiyóre íbaye de asé, yían de asé gorí zaibou, en hoiyóre hoiyé. Te aró nicottú hoódde hondilla, ín modot sodot gorí baade yó e Rohingya refugee ókkolore de asé ítara nizor foidaici zagar maze, Bormar maze ítarare de asé, ítarar lungcoiye, bekin lungcoiye hoóde ítarare hefazotor sáñte, izzotor sáñte, ar ítarar insanor hók ziyán hári loi félaiye, yían appiya uwa. Insanor hók ziyán hári loi félaiye, yían appiya uwa hoóde furafuri hók loiyóre. Íbaye de asé, e Rohingya refugee ókkolore Bormar maze wafes goríbou hoiyóre, Kula Tamagar POC ókkolor muúntu wada goríyóre hotá yían hoiyé de en hoódde. Toi zará Bamis fori zano, onora forile arekkána kissú fori giyé de ín buzí faribá. Toi hás gorí añí fura Rohingya koumore ekkán hotá hoiyúm de, bazi ókkol aros goijjúm de. Bangladecor zibá Yayi Tamada, Insong Asuya hoiyóre de asé zibá uçí aiccé añárar Doktor Muhammad Yunus sáb, íballa buli bekkúne dua goríba, Allaye íbar sehétot, íbar háyatot, íbar hamanit, ruzit Allaye borkot de fán, hókkor sáñt de fán. Rohingya refugee ókkolor mutallek íbaye ze hotá hoiyé bazi ókkol, e hotá wada mozin íbaye ham gorí za fán, ar fura Bangladecóre íbaye hefazot gore fán, ar de asé mozlumore fosón gore fán, din Islamore fosón gore fán, Rohingya mozlum ókkolor mutallek íbaye mate fán, abas tule fán, íbaye ham gore fán, Rohingya refugee ókkolor hók ókkole zendilla wada gorí hoiyé íbaye, héndilla de asé añára Rohingya refugee ókkolor hók zendilla dhaháit ókkole, zalem ókkole hári loi félaiye, ín wafes loiyóre añárar zominot, añárar zomin Arkanor maze añárare wafes foóñsai di fare fán. Doktor Yunus sábolla dua goríba bazi ókkol, fura Bangladecor pafil ókkolla dua goríba, fura Bangladecolla dua goríba. Zalem hókumot zendilla Bangladecot dágiye goi, héndilla hókumot ar Bangladecor maze no óiye fán. Bangladecore hefazot gore de héndilla uggwá hókumot Bangladecor maze Allaye foida gorí de fán. Ar Bangladecor Bangali koumore, Bangali báindore, Bangali maa boinaindore fosón gore de, ador muhábbot gore de héndilla uggwá hókumot Bangladecor maze Allaye de asé foida gorí de fán. Rohingya refugee mozlum ókkolore modot sodot gore de, ítarar hókkor mutallek, ítarar de asé zedukkún zorurot ókkol asé, ínor mutallek ham gorí za de héndilla uggwá hókumot Bangladecor maze de asé Allaye de fán. Añára onora bekkúne miliyóre dua goijjúm bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala mozlum ókkolor duare fotafot kobul gore hoór. Toi añí hotá eddúror maze hótom goijjúm bazi ókkol, zará Bamis fori zano, onora fori zaile aró kissú hoi faribá. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kene asó gurú bái, bála asó né? Allaye bála rakók, more bála raikké, alhamdulillah. Yián tó asé, añár báiyor kilip fúni luma. Beci cúndor laiggé añár báiyor kilip fúniyaré. Te arekkán gorí ibáre hotágan hoón accíl falla. Onoré homot di diya. Ehón añáráre saá zaibou, Doktor Yunus báiye beggún goríbou. Kintu añáráre kempor mazé hodún hósusi zulúm gorédde híin ekkána gorí ibáre saité hoitá buli bála óito. Onorár hotá fúnibou. Mui onoré homot di diya. Añí tuáñr bái Nurul Islam hoóidde báiye Modinattí. Te alhamdulillah, koumoré kaçakaçi maramari hodún kempor mazé gorédde yá, híin ekkána gorí bon goríbolla hoóna tuáñra beggúne. Noóile héçe zaiyóre RSO r manúic zaiyóre boi táibo goi, héçe Doktor Yunus dol boi táibo. Te onorá kessú manúic zai faró, zai faró zodi Mouddin báiyo asé, ite yó asé, ibe yó asé, tuñí asó. Te hé hotá arekkán hotá hoilé Ruáingga gín ekká cúk gorí gúm zaibar tui yían diya, héçe gúm zai no farer, maze kaçakaçi maramari gorér. Yían ekkána gorí hotá buli yían bondó gorí faitto, ibá Doktor Yunus báiye zade yían gorí faitto, Yunus bái. Ibá aró hoódde furan dinor honó ham nái, nuwa hókumot búa goríbo en hoór. Mumkin ibá BNP r uddún búa goráibo, mala nuwa búa goráito fare, Allahu alam. Zar ziín búa, búa gorí hítarar mozzi. Te Ruáingga gínoré zai zulúm gorédde yá, hodún maiyafuaintore kaça sira mara dile, mara de dóredde, híin ekká bon goríbolla hotá buli bála óito. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te Abu Majed báiyore homot di diya, mui ebbe Doktor Yunus báiyore kilip án sibi dóijjum, añáre dóijjon de sibi dóra giyé goi. Ki añár bái Doktor Yunus ore házar házar salam, lak lak cúkuriya onor. Onor hoiyate sehétor mazé Allaye borkot douk, onor hamani mazé borkot douk. Te añára Ruáingga gínoré kini gorí honó ekkán hál gorí faitté buli bála óito, Allaye bála gorábou, onor demakor sehétor mazé douk. Ar héçe hodún dhakati uçí, ar RSO r fuain uçí, RSO uçí, baade ki nam hoó, Islam asé, baade Nosrullah, Fosrullah uçí fera fera táke uwa, uçí aiyóre maiyafuainore zulúm goré, raitta kemot aiyóre morotfuainore kaçi féle, híyan ekká bon gorí félle bála óibo. Abu Khaled, Abu Majed báiyore homot diyé, Abu Majed bái, yían ekkána gorí gorí fare né soóna. Beci ocánti lager, maincóre kaçi féler, mari féler, híin eriya, híin ekká thík gorí faille Allah dile Ruáingga cánti ói zaiboi. Te yían ekká hoóna ítarare íbare. Mui íbar kilip sibi dóijjum de, íbar kilip sibi dóijje ói giyói. Allaye háir gorouk, beggúnore, Bangladecor báiyainore beggúnore háir gorouk Allaye. Íbareyó háir gorouk, añára Ruáingareyó háir gorouk. Ar Ruáinga zodi zai fare de óile, hók loiyaré óuk, alok gorí óuk, incáallah Bangladecor loi beci beci faida óibo. Zodi añára ehón tói musolman rastro boni faile, gura mikká óile gura mikká. Ehón añárar lidar ziba Abu Ammar Zununi asé, Abu Ammar Zununi hoódde añára alok loiyum de, hók noloiyum ar. 7 bosór, 8 bosór mule hókor hotá hoiyé, tará noder. Añára alok loiyum de en hoór, Ataullaye. Toi yían ekkán bábi sinti soó, alok loile alok, hók dile hók, hók loibálla nosár ehón Ruáingaye. Keéngorí alok goríbo de yían de one hoói faro, one Abu giya Doktor Yunus báiye hoói faro. Onor demakor mazé beggún asé. Allaye onoré aró dháli douk. Toi yían ekkána gorí hoó na bái. Yían gorí di faille añárálla bála óibo, tuáñrálla bála óibo. Bangladecólla bála óibo, añára ehón zukán gura mikká musolman rastro táile bála óibo. Jamaate hotá yían hoór, Molana Elamul Hasane hotá yían hoór. Hédin ziyótottú niyólle diba yían. Héndilla gorí gorí di faille bála óibo. Ar noóile tuáñra Bangladecót far goráibolla Arkan yían. Añára héçe táikkum, tuáñra héçe táiba. Añára hé kiyé razi? Añára Mogor fúañti táibolla nosair. Borma hókumotor fúañti táibolla nosair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.